Tribunál julga arguidu na'in-tolu ho inisiál JCD, AS no RMM, tanba komete krime rua, ofensa grave no danu simples, inklui hala'o primeiru interrogatóriu ba arguidu ho inisiál FDF, ne'ebé deskonfia komete krime burla agravadu. Rai apenas buat ida primeiru interrogatóriu, atu apenas rona de'it nia deklarasaun. Atu apenas rona de'it arguida nia deklarasaun. Ya, deklarasaun ne'e maka arguida nia deklarasaun ne'e, ya, primeiru interrogatóriu. Maibé iha prosesu kontinuasaun, sei investigasaun kontinuasaun, sei haree hotu.